un recipe bach arall, a dwi'n mynd Mexican style ar hwn. Churros crispy sy'n fluffy tu mewn, efo sauce chocolate spicy. Dwi ddim yn fan o pwdin dolig, ia. Dwi'n gwybod mae hwnna'n really controversial, ond y peth ola dwi'n gallu meddwl am ar ôl smasho 30 patent blancet, di staf o bolan o pwdin really trwm. Anghofiau, nes i mynd Hong Kong style ar y gwrs, ond dwi eisiau mynd Mexican ar y pwdin churros. A os da chi'n gwybod beth di churros, maen nhw just a donut really hir. Maen nhw yn lyflu, a dwi'n gwneud chocolate sauce dolig efo chocolate orange twist. Dwi yn lyfio chocolate orange dolig. Iawn ta, wneud y batter yma. Sosban ar y tân, a mae'r mix yma yn really syml, iawn. Mwd o dŵr. Pinchio da, halan. Dwi'n meddwl, faint bynnag hynna os o dŵr gwyn. A dipyn bach o sunflower oil. Iawn ta, just rhaid bob dim disolfio efo gilydd. Unwaith mae hwnna'n dod fyny bubble, tynnu fo off y tân. A wan fewn efo mwd o blawd plaen. A wedyn just troi fo. Tad cael dwbl. Iawn ta, glis hwnna chilio am 2 funud. Tisio hwnna cwlio lawr rhywfaint. Dwi'n mynd i deep fryo'r churros ma mewn olew sunflower. A peidiwch byth allan mewn mwy na hanner y pan. Na'i checio temp yr olew. Temp prob di hwn. Ond os ti'n meddwl yn just llechio lliw bofara fewn, os hwnna'n cymryd rhyw 30 eiliad, 40 eiliad i brownio, ti'n gwybod ti yna. Dwi eisiau mynd â hwn i 190. 182, da ni bron iawn yna. Iawn ta, sauce chocolate amdani. Rhaid padall ar y tân. Dwi'n adio pot o hufen chwipio, mymryd o lefrith, cracio a rwbio cwpl o cinnamon sticks, vanilla pod di torri'n hannar, a zest oren. A ta be, dwi'n cwpl o chilies next level di sychu fama. So, fewn â nhw. Stir bach ddi. A unig peth sy'n neud o'n di gadael hwnna dod fyny i berwi yn really slow. So'r syniad fama, mae bob un o'r flavours yna'n infusio efo'r cream. A ta be, mae'n smelio really nice yn barod e. Wow, orange zest. Dolig, mae'n folig. Iawn ta, mae hwn i ddod fyny bubble wan. So, off y tân efo, a just gadael o dod lawr i room temperature. Mae'n am di gadael flavours infusio next level. Wan bod o lawr i room temp, dwi'n rhoi o trwy'r colander efo'r blasa na i gyd di infusio. Ideal. Nôl ar y gres efo, ond yn reit isel tro fa. A fewn efo'r chocolate tywyll next level. Da chi dorri eisiau chocolate da i hwn, iawn. Mae'n really pwysig rwan, da chi ddim yn gorberwi hwn, iawn. Os mae hwn yn berwi rwan, eitha gyd splitio. So, cymryd amser efo, a unwaith mae'r chocolate di toddi trwad, fewn efo gled drolew o coniac. So, mae lot o recipes, adio booze, yn deud llosgi'r alcohol allan, ond ta be, dwi'n adio'r booze yn diwedd hwn, chos dwi'n misio llosgi'r alcohol allan ar hwn. Bo fi yn lyfio coniac, fedrwch chi roi unrhyw booze da chi isio'n hwn, ond sa fo'r un mor cool hebddo fo. A pan mae'n silky, smooth, yn sgleinio, efo consistency fela, mae yna. Iawn, off y tân. Iawn ta, mae'r olaw di dod fyny temp. Y churros amdani. Job bach i'r catering os yn dolyg. Siwrs rwy'n llai o llanas na fi. Siswn. Badly churros. Gwasti fe fewn. Snip bach. A ti'n misio gorlenwi'r sosban mae iawn. Ffrio nhw yn batches. A jyst rhoi stir bach yn y to, troi nhw nawn y gan. I think o'n cymryd rhyw funud. O, le ar hynna.
Drain bach ar kitchen roll, a wedyn straight fewn i'r siwgr. Hynna'n boeth. Ond ti eisiau rolio hyn mewn pan mae'n boeth, ie. A faint o stunning ma' hwnna'n edrych. Hwnna'n mynd i fi atha ben twtil dy dal wneud allan o churros a siwgr. Dwi'n lyfio fo. Iawn ta. Fewn am dunk. A'n ofia Christmas pudding. Mega crispy. A mae'r tu fewn fatha cwmwl o'r churro mwyaf ysgafn yn y byd. A ta be, y sos chocolate yna, di'r sos gora chocolate dwi erioed ei blasu. A ta mae'na kick bach da ar y chili, o. Mae chocolate a chili yn mynd efo'i gilydd, iawn. Mae'n poeni be mae neb yn dweud. A mae lot o coniac o ddarno hefyd. Iawn ta, please, rwch do i'r gwydd Hong Kong yn lle yn Turkey. A binio'r pwdin dolid blwyddyn yma. A churros Mexican amdani. Nadolig llawan i chi gyd. Gadalonydd i fi fan, dwi'n mynd i watcha Die Hard. Yippee-ki-yay! Y fama, gyda cream cheese really da. So mae'na kilo o cream cheese o fanna. Mae'na lot o siwgr yn hwnna. 2 mug o siwgr. Chym disl pwdin iach na dat. A just whiskio fo. Dwi'n meddwl na jyst mwsio fo fewn i'r siwgr. Mae'n cychwyn, o ti efo machine, iwsio'r machine, ond slifi machine. A pan ti'n cychwyn teimlo, mae'r graininess na i gyd yn mynd, fewn efo'r cream. Pot cyfo o cream. Iawn ta, dwi'n hapus hwnna. Wan, fewn efo'r wya. Dwi'n cymysgu'r wya i mewn un ar y tro, yn recipe fi mae'n anna'n hannar dwsin. Wedyn dwi'n gratio zest 2 lemon yn waxed i fewn a'r sydd fyd. Tamat bach o vanilla extract da, a tip da am wneud pwdin sydd yn rhoi pinsia bach o halan i fewn. Wedyn hannar mwg o flawd plaen. Iawn ta, dwi'n really hapus efo sut mae hwn yn edrych. Cwstad next level. Amser am secret ingredient. A be di hwn di curd llaeth dafad. Mae hwnna'n di adio tang amazing. Ges i hwn di'n caru lawr lôn, mae hi'n neud cawsys amazing. Caws crossin, big love. Dim lot, so mae reit cry. Pa'n ti'n bynnag hynna? 2 o hynna. Dach chi'n gorau iwsio curd dafad, ond os allu cael o, mae'n jyst mynd i cheesecake yma next level. Mae'r tanginess na dwi'n chwilio am. Iawn ta, dwi'n hapus hwnna. Lovely. Dwi'n grisio tin popi efo menyn a leinio fo efo llwyth o papur popi. Cyn sticio fo'r popdy a'r tymheredd ucha ma'n mynd am hanner awr. Maen nhw'n galw fo'n burnt cheesecake am reswm. Ond dwi'n methu cymryd sleis eto, dwi'n gorfod distro fo chili o trw dydd. Mae angen syrfio hwn ar dymeredd stafell mwyn fo dal i siap. Tra ma'n oeri, dwi hel mwyar duon efo roc sy'n neud sos bach fruity i fynd efo'r gaclan caws. Just mwyar duon, siwgr a juice lemon. Iawn ta, dwi yn mor excited i danos y caclan caws di crasu yma i chi. Dwi'n gallu gweld mae hwnna'n stunning, ia. Hwnna ydy'r crust ti isio, ia. Bydd o'n di bach o chwerw. A ddim yn cool, di hwn. Ti'n rhoi hwn i teulu chdi, ffrindiau chdi, yn canol y bwr, mae'n showstopper. Mor hawdd i wneud, a it's stunning, di o. So, the proof is in the pudding, ia. Dwi'n lyfio'r baclan top, ia. Come on, boy, ti allan o'n un darn. Yes! A hwnna ti chwilio am fatha cross rhwng cwstad a flan. Dwi'n lyfio fo. I wneud pwdin mwy bydyr, jyst nad mwy o cream, dys. A'r sos mwy o'r duon fa. Mae'r cheesecake room temperature, mae'r cream yn oer, a mae'r sos yma yn gynnas.
Dyn nhw'n distal trwy dydd i hwn o'i fi cael fita fo. O, to yli faint o ysgafn yna. O, seriously yna, os ydych chi'n meddwl, ydych chi'n lyfio cheesecake, ia, a ydych chi wedi trio hwn, neith hwn jyst chwalu pen chi. Mae mor rich, ond mae mor ysgafn. Mae mor ysgafn. Hwn yn un sy'n yna. Gennau broblem efo food identity Cymru. So, dwi wedi bod yn ffeindio hen recipes Cymreig i ysbrydoli fi i greu prydau Cymreig newydd. A dwi wedi dod ar draws pwdin clasic sef y cysylltiad anistryl i Gymru. Iawn ta, pumpkin pie. Mae pumpkin pie yn famous dros y byd yndi am fod yn pwdin Thanksgiving Day yn America. Ond mae'r llyfr bach cool ma o'r 70s sy'n sôn am recipes o'r 1800s yn deud, a dwi'n quotio, it's possible that pumpkin pie, traditionally served for Thanksgiving Day dinner in the United States, was introduced by Welsh settlers. Wan, dwi'n gwybod os yna wir neu ddim, ond dwi'n lyfio fo, mae'n deud yn y llyfr, a dwi pumpkin bach yma. So, amdani, dwi'n methu fod yn anodd na di. Dwi ffansi torri hwn yn hanner. A just scoopio'r seeds yma allan. Ti'n mynd gorau taflu dy hada mae o'n. Dwi eisiau danos rhywbeth really cool i wneud efo nhw wedyn. Nose to tail ar pumpkin. A dwi ffansi just rwbio fo llwyth o menyn. A dwi'n hyn, chos dwi eisiau rostio hwn yn y popdy. Dwi wedi gweld dipyn o recipes pumpkin pie, lle ti'n steamio'r pumpkin neu berwi fo'n dipyn, ond hwnna ti'n mynd extra dŵr yno, ynddi? Dwi'n misio hwn fod yn watery o gwbl. Unwaith maen nhw'n cyfed efo menyn, rhoi nhw gwynna blawr ar bapur popi a mewn i'r popdy ar 170 am ryw hanner awr. Wan am y hada. Just rinsio nhw, wedyn spredio nhw allan ar tre, cyn hitio nhw efo powdr ginger, cinnamon a allspice. A nola, cyfrin da o maple syrup. A mewn â nhw i'r popdy am ryw chwarter awr. Ac erbyn wan, mae'n amser checio'r pumpkins. Unwaith mae cyllall, mae'n trwyddo fe fel fatha menyn, ti'n rhywbeth yn barod. A tra mae hein yn clwyddio lawr, dwi'n rolio toes allan y drwn a wneud blind bake arni. Dwi wedi iwsio pastry o siop heddiw, chos mynadd, ia. Mae hein wedi clwyddio lawr i faint wan. A dylsia'r tu mewn wan, sgwpio allan yn rili hawdd. Just masio fo. A to, dwi'n gwybod, mae'n rili hawdd prynu can o pumpkin puree, ond fydd y blas a'r texture mwy cool nid fel yma, ia. A fewn, wrth bach o double cream. A dipyn o swdwr brown. Bach o ginger, allspice a nutmeg. Ti'n misio lot, ond ti'n misio overpowerio fo. Un o'r spices reit cry. A fewn efo, 2 wy. A tip bach da, pan ti'n neud pwdins melys, mae jyst pintiad bach o halan. Mae'n helpu dod ar melusrwydd yn allan, t'wa. Mae'n gofyn fi sut, iawn, mae o. Mwy o'r maple syrup lyflu yna, drop o vanilla extract a mixio mewn chydig o flawd. Wedyn llenwi'r pei gymaint a fedrwch chi efo'r ffilin ma. Oce, dyn fi'n edrych y gora o pwy ydych chi'n meddwl ydw i, Mary Berry yn rhywbeth. A mewn â fo i'r popdy eto am un tro arall ar 170 am tua awr. Pan mae'n dod allan, dwi'n goro disgwyl fo cwlio lawr cyn mynd mewn amdani. Gobeithio di hwn ddim yn mynd i just llifo i pob man o'n ia. Mae'n teimlo neis, ia. Wow. Ti'n meddwl, ella ddim yn edrych y peth dela, ond dim ots hwnna. Flavour di o'n dan, dwi'n siŵr flavour. Digon o whipped cream. Hada ma. A just kind of crumblo nhw dros y cream. Oh, lovely. A gorffan i off. Even mwy bydyr, mwy o maple syrup. Iawn ta. Mae hwnna'n stunning, ia. A ti'n beth, allan ni rhywbeth mor bland a pumpkin fan i rhywbeth next level. Ti'n chydig o spices, dim bach o love. Dwi'n meddwl, ni cymryd yn ôl gan Americans a cael fel un o national dishes ni, ia.
So, os ydych chi fysydd sausages fatha fi, mae'n mynd i fod yn anodd neu baklava delicate fatha Aladdin yndi. Ond, peidiwch â poeni, gyda'i recipe baklava sy'n lot haws i wneud adra. Baklava, crystal, chunks mawr, really hawdd i wneud. A be gyn ni fi yma? Di cnau pistachio, pwysig, dal Aladdin yn defnyddio. Cnau cyll, hazelnut sy'n tyfu'n Cymru. A walnut, jyst chos dwi'n licio nhw. Ond, fydwch chi isio unrhyw cnau dych efo, mae pawb efo llwyth o cnau dolyd yndi, so just bangio i fewn. Iawn ta, a fama, dwi wedi blendio nhw fyny mewn food processor, a dwi am adio pinchiad bach o cinnamon. So, bildio'r bad boy yma, ia. Dwi'n rhoi'r gi ar wilod y tre, a mlaen efo 2 sheet o ffilo. Paid a poeni am fod 3 datlys, bydd o'n iawn ar ôl fo cwcio. Mwy o gi a mwy o ffilo. Ti eisiau 8 sheet ar wilod y tin, wedyn ti'n barod am y cnau. Fatha lasagna melys, ynddi? Ar ben y cnau, ti eisiau 2 sheet arall o ffilo, a wedyn just bildio fo fyny, ia. 8 sheet arall ar top heb cnau, mwy o gi, tycio'r ochra fewn, a mae'n barod i dorri. Gorffan y gi off yn y cracks. A ni, fewn i'r popdy. Ar ei 180 am hanner awr. Tra ma'n cwcio, dwi'n gwneud syrup efo dŵr, mel Cymreig, siwgr a cwcio fel lawr. Mae'r baklava wedi cael hanner awr bach da. A hynna ti'n chwilio am golden brown. Mae hwnna'n smellio'n stunning. Iawn ta. A hwn di'r syrup gynnau. Mae di oeri, a hwnna di'r consistency ti'n chwilio am. Mae'n essential wan bod fo'r syrup mae room temperature iawn. Os mae'n rhy boeth, pan ti'n rhaid ar y baklava, ti'n cael baklava soggy. Tip bach o Aladdin, ddeitha fi. A ti eisiau lot o'r syrup mae iawn. Mae'r filo pastry a'r cnau yna yn mynd i amsugno'r syrup mae gyd. A mae'n chilio. Finishing touches bach. Topio i wedyn bach o'r cnau. Diolch o dda. A chydig bach o citrus zest ar ei. So, mae baklava ar ei ora pan mae'n oer, so mae'n dod lawr i room temperature, 2, 3, 4 awr. Ond, magic o teli, ia. Un nes i wneud bora yma, li. Yes. Mae'n edrych ystunning, yndi. Wan o'n i gweld sy'n layers edrych tu fewn, ia. Wow. Mae'n edrych reit cool, ynddi? Yes. O, mae hwnna'n wedge mawr yna. A dwi eisiau mynd i syrfio hwn, athas rwy'n cael pwdin, efo cream tew. Bric o baklava, mynydd o cream, a bach o dail mint. Baklava, Chris, dim bach llai ffugli na baklava Aladdin. Mel Cymreig, yes. Ti'n be, mae'r cnau crunchy na, jyst mynd really nice efo'r filo pastry na sy'n llawn menu, mae'n sy'n complementio ei gilydd. Chewy. Cinnamon yn dod o'i nôl efo'r dolig vibes. Ti'n be, ia, hwnna smash o mince pie o ia. Ho, ho. Just wsos dwytha nath Michael agor y caffi yma, a mae'n arbenigo mewn cecs traddodiadol Swedeg. This is for you, Chris. Whoa, be di hwn? Don't tell me that you made this princess cake yourself. Yeah. Did you really? It's the last thing I made before I went Where to the did you golf hide course. all these talents? Oedd gynnau'n syniad bod Michael yn gymaint o foi am Bobby, a mor cool bod o'n dilyn ei dariad am gwcio fatha fi. Cacan y dywysoges di hon, Princess Tartan Swedeg. Mae gen y tort glasurol yma heina o sponge, jam mafon, cwstad vanilla a hufen di chwipio yna fo. A mae di cyfro fo haen wyrdd o marzipan. Oli ar hwnna. Yeah, try Iawn it. amdani. It's in heaven. I'm in heaven. Fun you liked it. Long drivers digging in. Mae hwnna'n ffenomenal. Mae hwnna'n anhygoel. It's unreal that you say that. This is so good.
O'n i'n gytid, o'n i'n methu aros am hirach a cael peint efo'r ogia. Ta! Missing already.